Ecco qua Oh ti vedo, ti vedo Vai avanti Ardalo Aspetta Ardalo, Ardalo Sì qua Sì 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 sono qui Un po' più giù Ecco Oh figa Mi ammazzi face così Ammazza mi Sì vai Su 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 Un po' più su Aspetta, dove aspetta Vai vai tira tira Sì qua, sì qua Questo Un po' più su Un po' più su Su adesso sei strabasso Qua? Ma dove Dove eri prima? Aspetta Tipo Vai tira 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 Un po' più giù Un filo più giù Ecco Mi è arrivato proprio in faccia adesso E' però non muoio Dopo voglio vederla Guardalo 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 Un dinosaurio che mi sfonda al vetro Tipo adesso Che bello oppressor che cade Guardalo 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 PAM Guardalo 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 Ok